Halo teman-teman, selamat siang. Pada kesempatan kali ini saya memijat orang perjaka, ting-ting. Keluhannya sering batuk. Untuk keluhan sering batuk itu biasanya kalau tidak kecapean itu ya mungkin juga bisa karena masuk angin. Ini tadi untuk bagian punggung sudah saya pijat, mohon maaf tidak bisa saya record. Ini sekarang bagian perut, ada hubungannya antara punggung sama perut. Selamat menonton video saya. Jangan lupa untuk yang belum subscribe silahkan subscribe, like dan juga komen. Oleh ya laknya ya kita ini ora ketara beras enggak kan enggak kumpul gitu kadang kalau kayak instrumen beras pi tidak semua ora ngono cara ono suara kok jaba sing nyontok piye untuk banter enggak kumpul edit ke YouTube. Ini pasangan nanti sih bayar gue oke mainkan tok ya mancar apa kuat sinyal tok udah kalau muter tutorial di aplikasi musisi. Iya, itu. Mau itu tadi orang bisa jenis lah, orang musisi. Kita kan burung ya nih, kita nih dibandingnya sih rasional. Iya, tapi biasanya kabeh malah gitu. Bahkan misalnya urung pindah lirik sih lagi sebagian lah seperti dari sini. Ini kan aku pelatih ya, jadi saya bagi-bagi. Kan saya ini kerja. Baru ini lagi tak pernah nanti mau bercampur juga. Jangan drama. Aku jarang. Aku tak tahu. Sempat melu dari sana itu kopi ya? Soalnya kopi sih, aku ada subuh juga di sana. Harus. Lagi nggak ada nih. Ini orang asal. Aku biasanya subuh harus satu. Azan subuh itu nggak pas masuk. Ya hari biasa ya. Lele bersau ndak, ale turu ndak, itu sholat di kono. Rasa turu niku bersau.
Ini yang tadi. Yang itu. Itu orang yang kan kayak Burung saya. mesti. Burung yang jangan. Ya kamu lo wis biyen nang putus ini kan. Ya tapi sing saiki ya tak temen. Tanggal dhewe. Hujan. Apa nuran ini? Arep cek. Piye? Main ah. Main sih, lah iya. Tak ditanya sabar kok. Lalu wis terus dari Atam. Sudah. Ya setahun. Setengah sudah ya sih. Oleh rawon setengah tahun. Apalan Quran itu berapa tahun kalau tahunnya? Yo umurnya itu ora sehat wong iso ngolas. Tahun dulu. Biasanya itu jika sering batuk, perut yang bagian atas ini akan terasa kaku. Yang suara anten itu. Oke, YouTube itu. Tapi dia sing berbahaya itu musik ini. Anten kan Sing klaim sing nyetak nanten sapara sing iki. bener kowe ya. Iya ora sing klaim. YouTube dolar ta kan ya. Soalnya ada iki yo, detek piye wong iku yo. Piye yo ngene iki. Kok iso detek Bisa. piye? Ora pegawe ta ora. Daftarno. Pegawe itu. Sing duweni hak cipta wis didaftarno. Karo kowe nyiptakno musik terus daftarno. Nek kowe sing duweni wis diklaim nang YouTube. Lah aku itu nanya, anjir sahur ora tau sahur iki. Lah piye? Ha cepakan wis tak padahal tak tali promat iki kok. Iku sih ora kuat iki. Kuat masuk. Yo kuat masuk. Bareng balik. Apa dua rak sahur sih? Itu balik kan. Wis balik malah. Muntah. Heeh. Padahal minyak kan ora iki. Pas buka sih keset. Terkait mula langsung kok aja keset daerah. Iki poso ta? Poso sih. Poso. Ini buka terus biar nolak balik. Ora, malah center. Berbuka niku mangan terus yo malah. Yo sih warek kuwi masalahnya. Ngono. Kipasan nang itu. Kipasan nang. Ora. Ora sih. Hanya sering masuk angin kan. Dingin. Wis nang piye to mesti. Nanti asli nanti barengku. Nah aku kan pijet sih. Tahu ya. Lah tona. Mana itu? Tona itu kali bahannya ayu barang. Buyute ayu loh punya. Berarti cara keturunan ya. Iya. Kan biasanya anak poso nih berarti. Hanya apa? Tona. Lah ngene iki apa sih?
Iya ah. Gak enak yo. Ya maksudnya itu poso khusus maksudnya itu. Khusus pijet poso tirakat. Oh. Karena petungan itu. Orang pijet. Ini sing diputar mondok yo aneh tak durung itu ya. Iku wis kowe kadang itu pondok ing karo kuliah. Ya cantik temenan. Turunan. Iya, kalian iku sop tadi. Salanan lho ya, tapi tuh akeh. Salanan. Ora ono ra? Nek iku tok ta. Nek jajan iku nganti. Nek Pak Kajari. Iku nek kudus, yo nek dia tau ning kajen barang. Sikile tukel-tukel lho, Dik. Saiki yo. Cara mlaku supaya iso kaya ngomong lho. Ya tak punya lah, sik mati. Iso nguntuk malah apa? Iso malah apa ya? Ini kuliah ini kudus, karo ngajar kono. Ya soal dilihat mesti. Tapi kayaknya udah dicabut iki, Wek. Macet, Wek. Wis iki. Karo iki anake iki. RT sapa? Jatah no. Jahit belum mau jahit. Iqbal, ini paling sendiri di masuk ruang. Podoan kecil itu. Malah mau duduk terus. Ini gua, itu mana itu pak? Jadi kalau aku tapi orang tutup pokoknya. Ngalih nih gue teknologi. Ya tapi jono ilmu mondok sithik-sithik ya. Kakek tak tahu mondok. Nek jatan bagian lor gon rumah belas deh. Tapi iki bilang di pondokno anake tajam. Tapi ya bedhe ngono putih. Generasi lo masjid iku ora ono di. Masjid kosong terus iki. Paling jemaah sak baris malah ora ono sak baris. Gak ono sing kekel wae di. Gitu. Besok Iya sih besok ono. Masalahnya kan iki. Sing tak ngene iku ngomong banget. Jadi membeda-bedakan soal mungkin akeh sing bentuk bandingan. Iku ora dirangkul kepiro-kepiro. Mesti terlalu harus sama itu seorang itu aurat. Ya bener tapi nak selama tidak menimbulkan sahabat kan ora apa-apa. Iku dipermasalahkan. Bubar dewe-dewe harus saya ki dewe salat orang salat. Ini di masjid aja. Itu ora ora. iya. Ora ini mau yo. Yo lor, iki lor adine iki. Gak iya yo. Itu mah tak betah masih. Oh, tadi ora. Iya, yo lor iki kan iki lor. Awakku blak balung kataan deh. Saiki wis rada lunga aku sithik. Ya mau. Lah kira tau rumah aku nek ndi? Tahu. Endi? Aku tetap datang. Tahu ketemu bae kae, Ding, pijet almarhum bae Jakarta. Suwi ya. Ya gue malah kebucik di saya. Tanggung melaku-melaku besok ya. Ben masuk anu. Duh, loro iki. Apa gitu ya? Oh, di. Malah iku. Ya aku kira sama sini itu kok ngene. Iki loro di. Iku loro iku. Oh, bukan apa lho iki. Oh, tatenya. Lah iya. Oh, kamu ngene iki kok. Iki kakonya.
Iya. Nyumbat itu ya. Kampung-kampung ini. Iya nyumbat itu ya. Ini nggak lancar jalannya ya. Ini barang ya. Iya. Pak Rizky lo belum selesai. Konten-konten kori. Terus selesai. Ngaji ya. Sore berkah. Pirang dino untuk mau rasa watuk ini. Wis luwe iki. Sajur ke poso ke wis watuk. Watuk om. Tapi ra ya. Tapi ya. Terus di prole mae branding. Ini kuat watukmu gini ya. Ya. Saya coba terus. Biasanya itu area punggung-punggung sini itu terasa tegang ototnya kalau sering batuk. Juga di area perut yang saya pijat tadi. Begitu kan tuh nih kene gitu. Iya, kadang ya. Tim itu orang-orang kok tim. Iya. Jadi zaman itu. Kita itu beran di isu. Sini ya. Mungkin tok itu saya. Ya saya itu akeh tuh. Dia tutorial game gitu. Game ML kayak tutorial. Ngono akeh sing nonton ya. Suke di sini. Ini. Suke di sini suke. Ini. Ngeri. Ini. Ngeri. Oh, ngono ya. Coba. Kok tekan yo? Ini cepat. Ngono carane. Baik teman-teman, demikian yang dapat saya tayangkan. Semoga dapat bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video saya. Ikuti terus video-video berikutnya dari saya.